Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulul qailuna bi tariqati taharatiha wa hiya awwalu syurutiha tadbirul qalbi fi kulli yadi amma siwallahi ta'ala. Ingkang maksudipun para ulama ahli tariqah ya bukan hakikat nang rekod sing ditekankan niku pertama kali kecuali mujahadah. Sejane mujahadah niku syaratnya ya syurutiha tadhirul qalbi, membersihkan hati ya, jiwa. Sebab awalnya sejarahnya tentang masalah pensucian jiwa niku Quran. Kejadian niku sebabnya enten hal-hal sing membahayakan di dalam kehidupan manusia. Ini supaya dipun fahami. Orang dapat hina lebih daripada hinanya hewan. Sebab masalahnya nomor setunggal, penyakit hati. Nah, penyembuhan ini merupakan suatu hal yang sangat kondasar, sangat mendasar. Mboten enten itu perkawis sing hal niku dadi sebab keluarnya manusia maupun kesengsaraan dan kehinaan, kecuali dia terkena penyakit hati. Tersirat wonten Al-Qur'an ngendikane Allah fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun. Niki Quran. Di dalam hati itu ada sesuatu yang sangat membahayakan, disebut penyakit hati. Sehingga bahasa istilah awal pertama orang itu bisa mencapai kebahagiaan nalikane orang bebas dari penyakit itu. Kesimpulan orang. Nah, menurut Al-Quran garis besarnya bahwa hal yang semacam ini supaya dipahami dan diyakini. Nah, mulanya terpikir di sebab hampir khotam jusani dapat disimpulkan. Menawi orang mencari kebahagiaan, ketenangan hidup, itulah bersihkan daripada semua unsur-unsur yang sangat menjadikan orang tidak tenang hidupnya, tidak akan bahagia. Prinsip Quran, di dalam hati seseorang ada penyakit. Ya, penyakit itu harus dibersihkan untuk mencapai kesehatan jiwa. Nikulah sangat prinsip. Nah, mulai terpikir bersebab mereka orang-orang ahli hakikat mendikani wajah awal syurutiha tadhirul qalbi bi kulli yati amma siwallah. Maksudnya oleh bersiapkan sajroning penyakit sing dipun karapaken Gusti Allah mendikane yang paling membahayakan kekufuran. Jadi pengertiannya sekalian perkara amma siwallah selain Allah, jangan sampai ada terjadi di dalam hati sanubari seseorang menjadikan segala-galanya nang jero ati ajanana keturunan perkara sing sakliyane Allah dadi apa baik sing dadi sebab enak-enak saliyane Allah. Contoh
Jadi nek kula gambaraken wong kelangan Allah ora susah. Bener boten? Yen yo kelangan Gusti Allah mandura ora dipikiri. Tapi yang kelangan saliyane Allah dadi ora bisa turun. Lah, bener. Kula ngomong kira-kira enten sing lakoni kaya gitu boten? Boten nggih. Ora bisa turun sebab mikir hilang. Ya wis mikir liyane Allah. Tapi yang kira-kira mati gawe iman rusak imane mau pikir boten. Nanti ora bisa turun tau boten. Boten iki ngomong karo mahasiswa kan dhewe sing bolak-balik. Mahasiswa ya. Wis over saya wis sing sehat jalan pikiran kebutuhan dari sebab jendel. Mulane kula maksudi orang semacam itu dia ketergantungan selain Allah. Jadi Allah orang as-samad. Makanya as-samad gantungnya yaitu kul Allahu samad. Jadi Allah segala-galanya yang untuk menjadi andalan itu lepas. Tapi yang menjadi andalan yang lain. Mboten itu. Sedikit pengertiannya. Jadi ringkas jauh kalau aku teknis untuk membersihkan apa? Pertanyaannya semacam itu. Wong saliyane Allah dadi ya liyane Allah niku dadi apa bae sing dadi nyusahna sing nyenengna sing nyunah kudu ora Allah. Mulane kula pengertiane panjenengan saben waktu mesti diwacana doa nang iftitah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati supaya menjiwai. Apal wacana tapi tidak ada pengaruhnya bagi orang yang membaca. Niki koreksi gawake kula kan wong sing sepadane kula. Jadi enten perkawis sing kadang-kadang kita memahami hal-hal yang hakiki. Mulane monggo derek terlambat. Masih ada waktu untuk berpikir yang secara jernih. Teori Al-Qur'an boten saged dibantah. Mila wonten niki awale pengertian sing kaya niki wau menjadikan suatu prinsip di dalam Allah menciptakan manusia untuk mencapai sa'adatul qudsiyah. Kaya niku. Nah, sa'adah niku tujuan. Kenakan enak urip sing diridhoni Allah. Baleni enak sing uripe toli-oli ridhone setan. Nah, cara oleh kula panjenengan mau Gusti Allah ngaturaken satu hal yang membahayakan. Niku nang ayat lihat genana apa yang membahayakan mati tidak bawa iman. Wa amal ladzina fi qulubihim maradun ya ana ngomong akeh ing dalem wong sing ana penyakite wong mau tambah ya zatahum ya rizan ila rizhi wa matu humul kafirun. Penyakit niku wong tambah apane kotorane sebab dibiarkan dia itu kekotoran di dalam hati. Rizan ila rizhi. Dari kotoran-kotoran sing ana enggan dia untuk membersihkan malah dilawan obat-obat apa cara fisik atau nyok sakit. Cara berubah pikir kehidupan kita tidak merasakan ya, sing oleh koyo niku dadi perbuatan. Bagi kita wong sing ngaku iman Islam niki boten ajaran wong liya, kita berpikir kepada rumah tangga sendiri. Kita sebagai umat Islam kadang-kadang pernah tidak merasakan semacam itu. Jadi ini gambaran contoh sehari-hari. Nek wong Allah Ta'ala ngadarizan ala disini. Agar wong semisungkan ibadah. Bisa kepengen terusan. Gila apa betul? Bisa dibalik mana yang rasa salah. Lah ini wong oleh pitulung. Jadi apa? Agar wis kawanan kepengine kawanan terus malah ngujak kawanan. Bisa ngujak. Lah wong wis ngerti anak Adam. Menika arep ngujak. Bener betul.
Niki sehari-hari bagi kita. Sing koyo niki mboten diraosaken ya bisa yang iki. Beli tahu periksa. Niku wa risan ala rizqihim. Wa matu lan mereka humul wong sing oleh risan ala rizqihim mati wong mau wong alal kafir mati sing netepi kekufuran. Mulane kula panjenengan memahami niki hal-hal yang sangat membahayakan rupa penyakit hati wau. Nah, sehingga teknis cara penyembuhannya Allah Ta'ala wau ngatur sajawa. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Asalnya penyakit membahayakan sebab humul kafirun. Ya, menjadikan mati mereka itu mati yang kekafiran bersihkan supaya mencapai kebahagiaan. Nah, wong sing bersiakan apa dipersiapkan dari penyakit hati apa kekufuran. Nah, sebab ketika wong mati kafir boleh kekufuran perangi. Jadi jihad syaitan itu merangi setan. Wonge yang menang diarane wong sing jiwanya mutmainnah, nafsul mutmainnah. Yen wong nurut teluk karo setan sebagai penguasa, niki wong sing dadi pemimpin nang jarane karo wau, sultan sebagai pengaturnya adalah setan. Lah niki arane wong abdul syaitan. Dudu Abdullah tapi abdul syaitan. Ngabulane bari setan, orang ngabula bari Allah. Lah niki manusia yang semacam itu disebut wong sing wau sifat jiwanya, rohnya mengandung unsur nafsus sayyi'ah. Orang yang jiwa rohnya itu jelek. Nah, yang jiwa seseorang yang baik, jiwanya tenang, nafsul mutmainnah. Kembali diundang oleh Allah, ya Tuhan nafsul mutmainnah. Dipanggil oleh Allah, wahai roh jiwa yang tenang. Yang manggil Allah, tingkat pangkat makom sing koyo niku Allah wis ngakoni ning wong niki. Nah, mboten ate kepikir kita kira-kira kapan maneh kula panjenengan sami mumpung isih ana waktu derek terlambat orang datang belajar ini karena justru sebaliknya kadang-kadang itu bisikan dari hawa dalam orang sih senang tuh jangan tolek tahu kalau bayar dulu rekor tahu senang tuh jangan sampai bener beli ngomong kayak benar ternyata sih senang benar apa senang alhamdulillah. Dari enten bahasa wong awam wong angel sing torek ora seneng lah nyok takon sing ora torek seneng dijaluk seneng kalau torek pribadi jadi agak ngomong mau nenek angel wong torek ora seneng dunya sing disenengi Allah kan nek kok karepe wong niku lah saiki sing ora torek padha bae sing disenengi dunya sing disengit kan kaya niku lho balik niku omongan mestine mboten kaya niku sinten mawon salah dina wong Islam pertama yang dicintai harus Allah terus Rasul terus berarti semen maring Allah liyane lah kasih nggolek iman wujude kok kaya niku klasik. Nah, mulane nanti kula-kula penjelasan tingkat makom hawa setan gumerangi wong sing ana iman tinggal tetekanan. Disebut makom nafas tingkatan jiwa seseorang di dalam untuk mengenal kepada Allah makrifatnya ada orang yang nafsu jiwanya makrifatnya tingkat syariat. Tingkat jiwanya seseorang di tingkat ma'rifatnya iku ma'rifat makom toreko. Anak wong dalam oleh ngaku pengerane Allah tingkat mengenal maring Allah
niku tingkat makome niku makom hakikat. Lah niku wis tembus nang mriku. Lah niku bahasa tingkatan disebut Quran. Juga dilakoni Rasul. Tingkatan wong syariat di dalam mengenal kepada Allah niku kadang-kadang niku beda, merasa dirinya wis ketumpul oleh maring Allah tapi fisiknya jerone ora ketumpul. Sehingga tingkatan nafsune wong mau ing dalam wujude oleh ngibadah maring Allah, wilayah nafsune niku terganggu masih tuwas bisu, yaitu fiddairatus syariah, yaitu apa? Sing dikenal ke dilarang ke ora secara fisik, sing secara rohani mboten nate kepikir. Oh ya, ki bagus lawan ketumpul. Tapi jerone mesti mboten nate kepikir. Dadi pokoknya ibadah kan. Nah, karena ibadah kendang niku ketumpule fisike, rohe mboten ketumpul. Sehingga nek kaya niku dereng tepat rohe, sejane niki ngendi wong kendang. Ayo saniki koreksi tentang Pak. Kita tentang ibadah niku ngiciten. Ning Allah temenan, ambil ning Allah sampai tahu bosen betul. Bisa ana sukane. Ayo jawabnya bener. Wong kapan genah ketumpul ning Allah betul rasa bosen. Lah kita isi ana. Buta liane kulo kadang-kadang kudu tak paksa. Sampai tahu paksa ibadah beli mudah. Paksa, harus dipaksa. Betul, sampai harus bisa paksa. Apa nuruti lakon dingin? Ya mau paksa betul ada. Lah suwe-suwe teman bapak-bapak, ya katanya bodoh tidur dong liane ya nak tahu kayak apa beli? Gantina. Wah, tidur boleh. Niki ditemokna bahasa ilmu sing koyo niki teng mriki, teng ilmu toriko. Nek liyane boten dibahas. Niki makom syariat. Jadi berpikir di dalam ketaatan hanya satu jenis, satu sisi, apa fisik. Ruh tidak pernah. Nah, yang wis munggah nama om nafsu toriko makrifate, dia wis ana etungan kowe ana. Nanging durung total. Nah, kira-kira Anda pernah ditangkap nih? Yang mau sama sekali pertimbangannya orang mas, bapak pegol. Dia nang jero anak wong mikir mesin juga, tapi apa? Malese kalau orang malese. Sing nomor loro, sing nomor 3 bobote, ya. Niku mesti diprioritaskan. Bodi kepikir tapi ora tadi perhatian. Gambarannya ini jangan tapi wong sing ibadah perintah Allah ibarat mobil niku sing dipikir mesin. Alus hebat jalan. Soal bodi tahun sawidak itu orang apa? Kayak itu. Lah ini dipikir, lah ini wong sing koyo niki proses makrifate ing dalem oleh kula panjenengan nuruti perintah Allah niki ditepuh dening Kanjeng Nabi, para sahabat, para aulia dan kaum sholihin. Lah kedudukan yang ditembus sampai naik ke atas itu di dalam ibadahnya hanya Allah. Lainnya tidak pernah dipikirkan. Resikonya apa? Tidak menjadi pertimbangan. Yang dicari hanya ridho. Niki wong sing makom ridho. Diglendem apa ora enak rasane wong urip fisike niku ora tau kepikir sing pertimbangan loro boleh dari Allah. Niki kok terakhir makom sing terakhir makom. Nah, sing koyo niku dilakoni prosesnya jiwa seseorang mendapat panggilan ya Tuhan nafsul mutmainnah. Sehingga Allah menyiapkan panggilan itu irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah. Saiki kon balik maring pangeran wis oleh ridone. Niki oleh panggilan kaya itu. Kira-kira untuk memperjuangkan ini penjenengan program. Saiki nyona proses tingkat kedalaan sing mau
mikir body, saya ini kakek tidak bisa mikir. Karena mikir itu program tolong itu begitu, sehingga perlu apapun yang belum panjenengan karepaken mencari ridho. Nah, dengan cara semacam ini apa yang diikuti oleh orang-orang seperti Rasul, sahabat dan wong-wong solihin, ana sing begaran, sinten mursid. Niku karepe niku cara logika. Sebab nyoro bisa nyupir roe. Mana bene berkaya kaya tergoda. Perjalanan belum sampai sudah tergoda. Ngoten niku. Mulane dari macam itu proses ing dalam kulo panjenengan kepengin wilayah hakikat mengko mau wala butuh khola ala syaya ini fiha. Orang ampun iki setan. Mlebu ning wilayah wong sing tauhide kaya niku wis ora mampu. Panas. Boro-boro marep krungu arane bae wong piye setan wis boten bakal marep. Wedi wis macam-macam sehingga dia dengar namanya saja sudah sangat terasa sekali. Niki wong sing wis mlebu tauhide nama kaum hakikat. Contoh kayak Kanjeng Syekh niku riwayat proses wilayah jiwane roe niku dari ngambang makom syariat, makom torekot, makom makrifat wilayah kasih nanti dalam waktu makom tingkatan ibadah ngoten niku. Jadi makom syariat, makom torekot, makom makrifat, makom hakikat wilayah roh jiwa sing wau tingkat nanti terakhir dilakoni dening mursyid kaya niku. Lah terus pimpin narek cara mungkin sebab sing kaya niku sing digarapaken ten mriki ngilangake perkara nang ati sing saliyane Allah dadi segala-galane. Mulane awal penjelasan nang juz awal wong padha ngomong iman mangkola la ilaha illallah wa qalbi kamin ilah. Wong pada ngomong aku ikrar pengenalan Allah tapi jerone pengenalan pirang-pirang. Dasar hadis niki nang Quran pun enten. Awit zamane Kanjeng Nabi. Ora anyar teka ora. Jadi teori niki muncul awit zamane Rasul aja salah pengertian. Jadi kita yang mulai wong sing tua ke zaman Kanjeng Nabi. Coba Quran ngendikane qala ta'ala amana kullam tu'minu walakin qulu aslamna wa lam yadkhulul iman fi qulubikum. Niki kan waktu Kanjeng Nabi diutus beliau hijrah ke Madinah. Sehingga ayat niki dilengkapi nang liya sebab muncul dawuh sing kaya niku afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Dilengen ke wong sing nurut marang Allah tapi nuruti hawa. Hawa itu bisikan yang halus dari iblis. Jadi wa ibba'ul hawa nuruti hawa. Tapi jiwa manusia yang mengikuti hawa itulah abdus syaitan. Ya. Jadi aja istilah hawa nafsu. Nah, jiwa ngene hawa ya niku sing koyo niku jiwa yang mengikuti kehendaknya bisikan setan. Nah, wow. Jadi itba'ul hawa niku dicacat. Tapi itba' mari Allah lan Rasulih niki dipuji. Nikulah dua jenis penyakit yang ada di dalam tubuh manusia. Seorang yang semacam itu nantinya untuk mencapai maqam yang derajat insanul kamil. Jadi pengertian sing mau dipun sebat tingkatan wilayah seseorang jiwanya ya, jiwa tingkatan jiwa bukan bentuk fisiknya. Jiwanya dari maqam jiwa seseorang yang di tingkat nafsu niku jiwa, itu nafsu hawa itu. Sebab nafsu niku manane roh jiwa. Tapi hawa nafsu sing ngikuti hawane setan. Niku. Lah
nafsu yang mengikuti hawanya setan itu disebut nafsu sayyi'ah. Nah, jiwa yang mengikuti kepada kehendak utawi iradai Allah dikulah disebut nafsu yang mutmainnah. Dan niki wong sedaya niku wau dua jenis jiwa. Jenis yang sebagai abdus syaitan, ada jiwa yang jenisnya disebut abdullah, hamba Allah. Nah, ini kita Quran wong sedaya niku inna hadza ibadi. Nah, sak temene iki kawula ingsun laisa laka dudu orang anak kabeh sirane maring setan ki dudu retehanmu ki wong enyo kaya niku Allah. Lah nek kula panjenengan wis diakoni inna hadza ibadi wa nang dinggon niku wong dipun peting dening Allah sekalipun nang buah Allah niku teliti weruh ngertos di tengah pasar dipun jaga dari Allah wal hasil nang dinggon Allah niki naksar. Nah pun nyambung kalau saya ini koreksi kepengen digaya nak klinik Allah merasa tenang ya bis kaya niku sampean kok tenang nang dinggon awas sebelum merasa dijaga kok. Nah kan diskusi si kaya niku kapan? Nah Allah memberikan penjelasan yaitu wa ana ma'ahu lan ingsun Allah sartane ing wa ana ma'ahu zakaroni sapa wong sing selalu kepengin disani dari Allah selalu ingat kepada Allah. Mboten nangel kok. Primen kaya kok lan iki kepengin eling terus nang ditu duwe guru primen ya men lagi ngundang motor ya eling maring Allah. Primer ya menyong nang WC kelingane Allah. Cekelin kok kerja polisi bisa nunggu lah. Kaya niku. Mengerti. Jadi wong sing bisa ditening Allah, Gusti Allah ngendikan nang siji hadis kursi wa ana lan isul Allah ma'u sartane Allah. Zakaroni sing lalu eling maring ingsun. Berarti di mana saja dia ingat pada Allah. Betul nang jare kula. Nang dinggon bisa niku pripun atine sebab anak Allah ya nak Allah kelak ora bisa turu anane liyane ya wis bolane anak wong yang turu angel dikir maring Allah mau turu oh ya niku turu sebab apa. Nah, nafsi jihad psikolog panjenengan orang bisa turu sebab onine mikirnya apa ya? Wah, itu. Dan dia berkata Allah itu ya benar. Ya, sampai Allah jadi nggak boleh wong turu terus orang pikir. Ya anak orang pikir, anak orang turu tahun-tahunan, anak belinan Quran. Buru-buru barang lelir, kus pirang ratus tahun ya. Sinten niku nabi? Ashabul turu pirang tahun nang? 300. Barang lelir baru kabeh. Oh, sebelum kus pirang ratus tahun. Niku sing kaya tapi meleh. Niku lah maksud tujuan kuasa Allah. Jadi yang sampai kelak-kelak mikir macam-macam yang bisa turu diatur yang berbagai jatuh dengan Allah basatur ya. Jadi wasakadati wa tahirim. Jadi tinggal harokati wasakadati dohirati wa batini min badmu basatun min anwari sokol nure biro-biro anwari kutsiya kesucian Allah niku jero anak Allah. Enak. Jadi wong sing kaya niku kecekretan Kanjeng Nabi niku kaya niku. Wong sing padha tau pikir kuat niku yo niku. Harokatihim gerake dzahirihim wa batinihim mubasatun ya min nurin miskatin nubuwat saka cahaya kecipratan tauhid Rasul Kanjeng Nabi mantul kaya niku. Dadi wong sing niki gerake kaya niku mulane wong ora itu pengen turu jero wong kok ora kena. Lah sing langkah niku ya kudune men bisa terus dino
iya saja gelap. Jadi anak yang Allah wis mengendaki tidur itu untuk kembali ke tempat kesucian itu tidak jadi berpikir. Tapi sampai kira-kira ya kayak kita berpikir belum. Pikir pamati udah siap-siap lawangi anjing aja untuk awas siswa nggak ada dengar itu beli bilang. Jadi saudara kan anak saudara kayak dengar kayak beli. Ya orang jadi kalau panjangan lebih tahu ini mesti benar-benar pengertian ilmiah. Jadi kalau panjangan waspada, wow, balik kepada jiwa kita. Nah, mulanya teknis kalau maupun sebanding dalam perjalanan tadi yang disampaikan oleh pendidikan guru-guru toreko, wow, kamu sebab awalnya dalam oleh kalau pandangan hidup awal syurutiha tadhirul qalbi bi kulliyati amasi. Mulanya proses kita sudah target gurunya sahih tur makhluk amalkan dengan cara teman jihadus syaitan, jihadul nafas, merangi jiwa yang ada penyakit kita dengan cara zikir. Sehingga wa inna dzakira lillahi ala nahji bisuhi dalla alaihi ta'ala tajribul amaliyah tusahihah. Jadi primer prakteknya ngamal dikire yalikane proses orang untuk mencapai resik maring hati karena perubahan itu wujudnya oleh ngamal buktekaken yen yo amale niki bener primer yo rasa kurang salah. Jadi yang benar-benar usahanya anak. Nah, niku primer sing dadosaken halal alaihi tajribul amaliyah sahihah yaduku min halawatil ibadah. Apa adzikru? Zikir awal niku at-taladdu wal halawah. Enak. Lah, saniki kula sering ngomong koyo niku. Pokok dari orang zikir niku at-taladdu wal halawah. Sadurunge niki kan ngono nggih. Boleh diwaca nggih. Niku awale niku lah yen esi bae pikire dulu ngrasakna koyo niku enak. Usahakan koyo niku. Mulane dua cara zikir setelah orang ditalqin. Temene ngrasakna koyo niku seneng oleh jamaah zikir lan seneng oleh munfaridat dua jenis. Kapan waktu jamaah minimal ketika keluar dengan sholat ya sendirian dengan cara merasakan malam hari sepertiga dari malam hari dilakukan. Supinginya telah ngomong dia pada turun sampai lakukan. Coba sampai 43 kali niku sampai setia Eropa. Ya yang Eropa pertahankan itu. Niku teknisnya koyo niku, bimbingannya apa niku koyo niku. Jadi tidak sulit. Saya dulu juga begitu kok. Apa nanti koyo niku. Jadi bukan seketika saya seperti ini, enggak, saya memerlukan perjuangan. Semua guru toriko semacam itu. Jadi betul-betul asal ngomong boten seperti kita. Jadi dari bawah ujung-ujungnya orang pilihan wong sing kaya niku. Dan semua dilakukan memang bosan ini kaya niku. Kabeh memerlukan proses. Kaya niku. Mulane betul kenging kula panjenengan ngomong sing ya niku wae. Kan kaya nyok aja sopan ngomong kaya niku. Mulane niku proses bimbingan untuk menyampaikan hal-hal yang semacam itu keberhasilan. Tuntunan dari guru merupakan suatu hal yang sangat kecil dalam kali kita dari amaliyatus shahihah. Jadi wujudnya bahwa yaduku min hilawatil ibadati. Jadi ngerasa enak ya dalam oleh ibadah merasakan enaknya sehingga amalan itu benar. Yaduku min halawatil ibadah wa ta'at. Ketika mengikuti taat kepada Allah itu rasanya enak. Mau enak sih tidak. Ayo urut duit, jadi nyambut dengan langsat teman jadi konsum lagi urut duit orang langsat. Iya itu nih coba kali nengan. Amal jauh, ya bener ini sampai itu.
wong wadon bodeng godhong gendong godhong jati ning kantor. Pemberikan kata wong tua, ada acara wong wis tua, boleh si bocah, anak-anak wong mikul kayu jati, belum nak lagi kan ada wong biling tahu. Kalau orang masuk dulu kan mau bayar pemberikan sekali aja wong tua ya. Niku kalau takut dengan hati ngerasa, tapi sabunai sotong kelima. Yang dokter enak untuk dikete betul. Oh, betul enak soalnya ini mau dipesan ini guna godong jatine ini lurut rokan alas kakek pemerintah lah ini lurut tapi bisa milah kayaknya lurut jati melaku meneh kira-kira sakit tidak jatuh ya orang saja orang SE tapi bisa lurut duitnya itu berarti bisa SD beli lulus sama sekolah lah bisa dengan tempat ini kio pinter Detok sebelum sampai nek, detok ya balik bisa menempuh sebab karena warungnya aku. Cukup gue makan sadina itu, gendong potong jati. Kita orang saja naik ekonomi, tapi ngitung duit. Padahal dulu potong jati ini kan turun, tapi tidur payu bisa tergani. Niku. Sing loro ayunya kayak ni, usah dulu bila regane gini detok, kayaknya loro nak, ya tahu loro kayu jati orang kaya saya, belum siapa nak kena nasi makan, niku kira-kira kayu ni sama ni atau sama ni kalau habis dipangan long dina, coba, dan bawa macam-macam ini dan itu detok, ngerti, kira jadi yang susah tapi orang sehingga senang esok makan esok. Niku sing koyo niku jare kula susah tapi begitu juga orang ibadah. Mungkin orang ibadah wow sampai kula nanti kira. Lha mungkin kaya dulu tidak saya rokok. Dan tidak saya cokok. Jadi dulu kok itu goyang ini mun kaya emangnya menggoda tipe patah fitnah ini. Entus colok pambang di cokok sama baru beli sih entus dompet nak boleh belum buka orang apa ya niku jadi wong sing nyawang panjenengan batang wong liyan mungkin susah bisa nang sampean tenang bae sebab perlu setelane ngerti Mas nah bener wong dikir niku merupakan sifat ya, mulanya wow sebab mesin kita yang paling utama manusia diprioritaskan karena Allah adalah ruh wa nafsu wa masawaha. Gusti Allah mengangkat derajatnya maring manusia niku roy. Wah, mulanya roh panjenengan jaga men istimewa. Sampai mati mulia, roy panjenengan dinilai dening Allah wong sing mulia. Dipanggil oleh Allah di bulan wong sing dimuliakan dening Allah. Mati orang itu dipetok, koyo niku, niku. Jadi rohnya yang diprioritaskan. Mulane sampean kudu paham. Yen panjenengan wis koyo niku obat, ya. Jadi ketika dikir sudah mengobati jiwa. Sedangkan orang fisiknya sakit disebabkan jiwanya sih, rohnya maksudnya. Mulane kadang-kadang orang menerjemahkan bahasa orang penyakit di jiwa, orang sing kentir. Nggih mboten? Wong edan ana penyakit. Dan kita orang terkena penyakit jiwa. Kula tadi ngomong nembak apa ngarani kula. Emangnya kamu ya niku wow, ceritanya kula diparingi kitab dari Kapano. Kitab Amalia untuk anak-anak berapa baca Amalia sholat. Gandeng kula macan muncul nang sampul kaya niku kula takon. Mbak, saya boleh ngamalkan? Ya, kenapa tidak boleh? Kamu merasa sehat ya? Jiwanya kula menang di pribadi Rasul.
Jadi orang yang dikatakan itu yang kena narkoba mengaruh penyakit yang disebut penyakit jiwa disebutkan. Lah ya yang nglakoni darane nyong sing apa yang jujur mawon wong nyong orang kena narkoba dadi nyong oleh nglakoni maksudnya kula kaya niku lha malah cuma itu. Emangnya kamu itu sewa. Padahal lebih jahat ketimbang wong sing nang narkoba. Niku sing ngerti ya apa? Kula pernah sehat. Lah kula ya wis ora bani ngomong. Sing ngomong kaya anggar sing ngomong sang suaranya tak gono. Ya wis sampe nak. Mung kepikir saiki jebule kaya Bu. Jadi saya memaknai wong sing jiwane kaya niku kena penyakit. Diarani wong sing nyong darane ngene ngaku lewat. Padahal saya perlu bicara. Ya orang yang sampean bisa banding gula sampean tahu lah. Cek. Niku kepikir kula. Iya. Niku otak-atik iblis malah lebih jahat kepada kita. Kaya niku. Lah kalau ngomong kira-kira nang riwayat sejarah sing dadi model lebih jahat niku. Ya dia mau cerita repot betul cerdas. Ya, jadi ini apa ngomong Ninggulah mau lebih jahat daripada mereka yang narkoba. Kulo terima itu apa sebab? Sebabnya sering nipu mari Gusti. Jahatnya nipu ngaku ya. Beli ngaku salah. Lagi cari apa? Sing mending wong salah ngaku salah tinimbang wong salah ngaku. Bicara aku cari Allah. Lalu bukan jadi wong kaya kowe. Niku sehingga ketika Allah minggung mari wong niku Allah Subhanahu afara'aita man ittakhadha ila kedelengan wong sing ngaku-ngaku mari ingsun ibadah jebule liyane dituding-tuding afara'aita kan lihat tahu cara kula tuding-tuding delengan wong niku. Wa adallahu ala ilmin padahal saksana ilmu sing salah. Niku sing koyo niku kula panjenengan kadang-kadang tersirat di dalam hati tidak terasa sekali tidak terasa. Niku. Nah, mulane kita bersyukur ya dipun paringi inayah dari Allah sampai dipun subhanahu Allah di dalam awal yang membersihkan jiwa. Di satu sisi pengamalan dirinya menyampai kepada hal-hal sehingga itu prosesnya. Jadi sampai kepada amaliyatus sholihah yaduku min halawatil ibadah wa ta'ah. Ibadah dan ta'at yang rasa senang enak. Jadi tidak dipengaruhi yang lain. Wala yadukul mu'minul adat. Sing ora tau dirasakan dene wong mukmin liyane ya niku wae alladzi yaqulu anillahi fi aghlabi awqatihi tertumpul fisike mari Allah tapi ora tau mikir roe ya niku apa ya tapi dulu ora tau kepikir sehingga tersesat dia 20 tahun ngamal seorang ahli ilmu dia baru terasa terkoreksi setelah Allah memberikan hidayah mendengarkan petunjuk daripada pengajiannya Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Niki enten secara wonten riwayat kauliyah. Jadi si koyo niku 20 tahun merasa hebat, mulang santene ribuan. Wow, tidak terkoreksi, tidak terprediksi, tidak terasa 20 tahun. Barangkali pitulung terbuka mirengaken pengajian Abu Yazid Al-Bustami baru. Berarti susah nek koyo niku. Niki tau dituding niki dene Gusti Allah deleng ke wonge. Oh niku tapi Allah buka pintunya yaitu kepada orang yang mengikuti semacam itu. La niku apa masyaallah Allah sadrahu lil insan wa ala nuri. La niki Allah paling cahaya hati orang ini. Merabbi sama pengirane kebuka pintu faham hati dia basiroy anak. Nah, yang bisa tertutup maka hatinya sudah
tidak bisa ditolong nih dewa. Kadang-kadang Quran dilawan dewa. Nah, mila ketika niku boten diraosaken dipun umume oleh nglakoni niku sing ketul ya anillahi wa taqallul awqatihi. Habis waktunya untuk ibadah tapi ruhnya tidak terpikir dia itu rusak apa orang niku sing ditakokna Abu Qatibah al-Yamani, Huzaifah al-Yamani, sahabat Kanjeng. Niki muncul ketika ditanya oleh sahabat, coba dasar apa? Oleh kelakoni kaya dia. Nah, Kanjeng Nabi sing nudunane jawab saya. Kalau saya menanyakan sesuatu kepada Rasul, tidak pernah saya menanyakan amal nopo sing paling saya ya Rasul. Boten nate. Tapi yang saya tanyakan kepada Rasulullah, nopo sing sebab ini amal kula niku rusak ya Rasulullah. Jadi sekian banyak di dalam hadis Abu Huzaifah al-Yamani muncul orang-orang ahli tarekat. Inilah sahabat pada saat Rasulullah masih jumeneng, enten sahabat sing nyentrik. Nah, hingga beliau mengetahui di dalam orang ini jubulilah kaimane kosong. Weta Abu Huzaifah al-Yamani. Jadi sampai sahabat Umar itu ngadep takut detak mereka Huzaifah gara-gara Kanjeng Nabi dawuh kalau ingin tahu saya ada iman atau tidak, kamu tanya kepada ini orangnya. Wow, ya omongannya kayak sahabat itu. Ya kalau Huzaifah kan Kanjeng Nabi wis ngomong dawuh koyo niku ya oh panjenengan kiat. Alhamdulillah. Sebab tahu kok bisa ya? Sakit. Sebab rohnya dia Abu Huzaifah tidak terpantul mubasatun min nurin miskatin nubuwah. Jadi roh dengan roh nyambung. Oh, colokna orang nyetrum kosong dia. Ibarat setrum kaya niku. Ini kan mengandung unsur padaan setrum. Barang sampai panulna colokna jadi maaf ya radio orangnya ampun itu ibarat roh semacam itu. Sebab apa? Innal arwah ayasbibaratuha ba'du. Satu dengan yang lain itu ada sinyal. Nah, orang mukmin ada sinyal. Nah, sebenarnya wow gerak gerik kita menurut Quran itu koyo niku. Mulane pas itu. Cobalah ya dalam hubungan kita untuk dengan Allah supaya benar-benar sehat. Nah, roh kita itu begitu. Mulane alamat wong sing oleh wau panjenengan ambek niku kan pun kliwat keterangan terus iki. Berkira ini. Ya, kalian sing kula singgung niki siji roh karo liyane enten hubungan keterangan. Jusani niki sadurunge niki. Allah Azza wa Jalla yuhibbul muttaqina sinina was ya dajake cabut maning sing dhuwur delingna. Gusti Allah seneng maring wong telu, siji wong sing enten takwa, muttaqin, yuhibbul muttaqin, muhsinin, wong sing bagus-bagus. Bagus doire lan batin. Lajeng sabirina, wong sing sabar. Dalam oleh ngaku pangerane Allah niku diatur sing sabar. Nah, ketika Allah mencintai ini, orang yang untuk diberitahu wis sinyale anak karo wong kiye sing disenengi Allah ya. Ya wong telu Allah seneng. Lah niki wong sing ana sinyale karo Allah karo wong kiye kok Allah mosok kenal. Main sendrom tep. Nah, arane apa bahasa Arab? Arab tahun Khotir saudara ya. Anak kalian susah tengok. Kalau ekotakan dan ketika orang yang untuk diberi sinyal ruhnya mengetahui orang ini Allah ngosekan sakare cara listrik ceplek beritahu. Nah, wa awale Allah Azza wa Jalla yuhibbul muttaqina al muhsinina
Idza kana nalikane ana sapa khatirun sahih khatire bener iku Allah ya inna wa insa temene Gusti Allah niku nuduhaken mari wau sinyale obana mari wong niki merupakan sehingga wong mau ana khatire maka Allah nyingale mari wong niki beritahu sehingga wong mau ngerti lakukan apa itu sampai wong ngerti sinten oke wong iki ngerti apa sih masa kenamane wong iki iya sawise arif bro kemudian dia cinta yuhibbul demen wa asqatihi madadi kancaraken dadi tingkatan wong kenal mari wong sing disenengi Allah ana anggap ini kemudian boten iki Kyai. Kyai kan gini lho. Lah saiki koreksi. Niki ini datang masalah sinyal rock simbol pandangan wau ing dalam cara mempersiapkan pribad ya. Go mawon kuwi nyombong kaya itu perbuatane nyong. Oleh sinyal sing apa sapira. Gerake kula panjenengan ketika Allah memberikan saklar kita berubah sikap muncul khatirul sahih. Idza tanawwara qalb nalikane metu cahayanya ing dalam hati bi ma'rifatillah azza wa jalla mari Allah. Nah, agar ma'rifat itu benar ketika kita ibadah maka akan terjadi khatir. Sesuatu yang muncul membuat muncul yang baik dari hati yang tertinggi dan tapi hati yang suci maksudnya wow hati sehat gak muncul dan mulanya misalnya kita coba koreksi dinilai, dievaluasi kira-kira si disenangi Allah kalau si disenangi setan sampai disuruh beli niki lagi mau dites karena rekor tadi kalau yang membuat testing kepada dirinya dasarnya hasibu qabla an tuhasabu hadis itu milang-milang sadurunge kon sadurunge dimilang dari Allah sadurunge hisab. Lah kita ini kan dua catatan. Kira-kira itu sejauh mana amalan kita di dalam hal iman tauhid marang Allah. Primer sinyal sedurunge karo Allah sepira. Ayo mulane wae. Awale kesetrum mari wong sing disenengi Allah wis ana apa durung? Betul-betul ini diberi contoh ya. Kesetrum maring wong sing disenengi Allah wis ana durung? Sing disenengi Allah. Wes niki evaluasi memang perlu pesan Kanjeng Nabi hasibu qabla an tuhasib. Sadurunge kula panjenengan hisab milang-milang amal kita. Hasibu qabla an tuhasib. Niku wau percaya Kanjeng Nabi. Mulane teori nang toreko ada sesuatu hal yang untuk mengevaluasi amalia gerak-gerik kita. Mulane kapan sinyal satu hari satu malam seberapa kita persentasenya grafik lah kira-kira grafik ini kalau minggu ini beda beli ya kalau minggu simpan niku jadi yang niku wis bisa melang-melang niku nopo sing diaturake tentang niku niku bisa dari dialog kita sepira satu dinane yang terpanggil sinyal karo Allah ana. Primer terpanggil sinyalnya oleh Allah. Wah, Allah. Jadi Allah akan memberikan Allah tahu. Wa ahbab tahu lan demen. Wa sahib tahu lan dadi kancaraken. Itu. Jadi yang mau muncul sesuatu dari dalam hati yang baik, itu Allah akan nyetel mari mau terpanggil dia. Jadi wong mau laukana khatirun sahih karo kaum lamun ana sapa sira ing dalem khatir sing apik maka sira diberi pro jadi Allah karo kaum wa ahbabtahu lan demen mari wong
Yen wis koyo niku panjenengan kok enak. Jadi tidak kacau niku. Ora ini terus sih. Sebab akan koyo niku ya bisa bilang-bilang niki karo kengko wau awalnya sebab apa perlu membersihkan sebab pada proses orang pikir nanti bisa memperhatikan dirinya sejauh mana kita itu dengan Allah untuk bisa menilai pribadi kita. Mohon keluar sulit. Untuk pribadi kita, jiwa kita sejauh mana hubungan dengan Allah itu nanti bisa untuk membuktikan. Mengenai ya Allah ya Allah. Niku sing koyo niku nganti tekan mau bisa muncul koyo niku. Boten nate kaget kehidupan. Sebab oleh koyo niki selama kula direkan pengesahan sampai saya jadi perhatian memang otak ya eksekutif dan dunia. Wis tak pikir ngono di sana apa ayat bangunan orang tahu bagaimana dia kurang ini kepikir sebab akal kula derek saged marem boyo itu berkaitan oh ini masalahnya sebenarnya tahu iya sebabnya ora sanggel kena kuatir galbina sebab penyakit intine kaya niku mulane anggar wis muncul sinyale ning Allah dan tidak pernah dia itu kuatir dan ini kadang-kadang disenggati lho kok kaya nyok lan niku nyegat niku darah itu ae berarti sudah curiga kepada Allah. Nah, ini mesti kadang-kadang kita betul berausakan ilmu nih. Si kaya niku kadang-kadang wong sing duwe ilmu kaya kita. Niku berarti rusak iman kadang-kadang dipikir. Ya. Niku lho. Sebab iman itu orang bisa dianyam. Kaya niku. Niku gampangane kaya niku. Jadi iman niku loyal, ya. Loyal ke total ya orang anai belembel. Jadi nikulah iman ingkang kados ngaten monggo ayat niki jauh dulu kita tahu awal syurutira tadhirul qalbi bi kulliyati amma siwa secara keseluruhan dados sadar pikir supaya kumantu ning ati kedolokan iman. Kesimpulannya kaya itu pribadi carane teknisnya amalkan dengan sungguh-sungguh jihad syaitan jerune pribadi wow simpul berkumpul tersirat bahasa Indonesia tentang amalnya loro secara sendirian dan berjamaah mulanya strategi apa kaya itu ya ada amalan harian, amalan mingguan, amalan bulanan niku kabeh dilakoni sebab sudah pertimbangan beliau sesuai dengan pengalaman yang beliau amalkan teknis cara itu sangat bijak jadi tidak memberatkan dia nego peningkatan untuk makom khususnya spesifik dan itu tergantung orang itu nah insya Allah mungkin selalu berhubungan dengan pengajian